Ala, hindi ko pala nakuhanan yun. Akala ko nakuhanan ko. Ulitin mo. Ulit na, sabi na mama. Tikto. Tama nang gigil lang. Napagod na. Ano malabo saglit lang. Yan na. Napagod na po. Isa pa nga. Gusto ko pa, isa pa. Gusto ko pa marinig eh. Nagagalit na din. Ayan na. Sige na, kain na.